Gagauziyanın başkanı hem Franţiya büük elçisi Mihai Eminescu liţeyinä gittilär. Üüretim kurumunun öndercisi barabar üüredicilärlän hem üürenicilärlän musaafirleri tanıştırdılar franţuz dilin üürenmesinin proţesinnän. Вот сегодня мы побывали на уроке, я очень довольна, я благодарна учителям за работу. Büün biz urokta pay aldık. Şükür deerim üüredicilerä, onnarın zaameti için, saa ol deerim üürenicilerä, ani onnar isteerlär üürenmää kendi dilindän kaarä yabancı dilleri dä. Bilerim, ani bizim uşakların geleceyi ii olacek. Людей будет очень достойным в Республике Молдова. Moldova devletindä Franţiya büük elçisi Grem Pol nışannadı, ani üürenicilär üüsek uurda bilerlär franţuz dilini hem serbest onda lafederlär. J'ai été très favorablement. Bän şaştım, ne kadar üüsek uurda üürenicilär bilerlär franţuz dilini. İstärdim, ki avtonomiyanın üürenicileri tanışsınnar Franţiyanın üürenicilerinnän. Français de leur âge. Mihai Eminescu adına liţeyindä 180 üürenicidän zeedä franţuz dilini üürener. Uşaklar nışannadılar, ani havezlän üürenerlär yabancı dili. Çoyu bitirdiynän liţeyi isteer Franţiyaya gitmää. Выбрала французский язык как дополнительный, потому что считаю, что это очень перспективный язык в наше время. Ayırdım franţuz dilini, zerä o pek meraklı bir dil. Hem bilmää zeedä yabancı dil o pek islää. Franţuz dili pek perspektiv. Beki bitirdiynän liţeyi Franţiyaya üürenmää gidecäm. И буду, может быть, после 12-го, после того, как буду учиться, хочу учиться за границей. Я изучаю французский язык. Выбрали мы его с пятого класса. Beşinci klastan taa franţuz dilini ayırdım. Üürenerim onu havezlän. Базовый язык — это английский, но один урок в неделю у нас есть французский. Мы выбрали факультатив, получается, французского языка. Ayırdım franţuz dilini, zerä isteerim neysä diiştirmää. Derslär meraklı geçerlär. İlkin üüreneriz teksti, sora okuyêrız, soruşlara cuvap ederiz. Geçti yıldan beeri benim bilgilerim kaavilendi. Serbest lafederim hem şiir annadêrım. И упражнения на основе этого. Üüredicilärlän buluşmakta laf gitti metodologiya tarafından yardım için, ki Gagauziyanın üüredicileri kaaviletsinnär kendi bilgilerini. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.